Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini ni vlog hwnkhe nirok thumbnail nugwi sikhwna, nai tongdi ani vlog. Sokphaina panda o hamle thwi, ano songno sokphaijak ta khe, khe twi tukai, twi tukai thangbai hansuk khe ta, khe chwng khe hai berai tonglai ta, aswk bike rok, khe basui. Tini ang doglamani pha pha bwsajak, light hai pha bwsajak. Ai mo salok namani hata. Bo puila biri rok de to. Lolita. Hajwk kwtal hiyari nai tongo tabuk hwnkhe. Hajwk kwtal loge rok. Hwnkhe to mairok chai phaikha ta, tabuk mairok chaui aswk tongo. Srasa ta kheli nai tongo, khe sarigo khe hajwk bulai tini khe ang bo thangwi jogalwi to phaiya ta. Takhe hiyali nabai srasa rest nai tongha hajwk kwtal loge rok. Lachijak tongbai. Nare mo ta sai tong tong. Nok sima kisa monak re reng haka. Mwsaya, tamo bo. Kwmanai rw tubai di. Chwng tabuk sok phailaijak. Bwskango sok phaijak khe tabuk omo phai tongo. Dongkhla tanai phai tongo borok naitoni. Hamari kwtal ni, digini rok.